quieres conocer este lugar y sacarte fotos como esta, quédate, aquí te lo cuento. Primero debemos llegar a Caraz, provincia de Huaylas, departamento de Ancash, ubicada en el callejón de Huaylas. Ya en Caraz, no te olvides de recorrer su hermosa plaza de armas y también saborear los deliciosos helados artesanales de la zona. Ya en Caraz, enrumbaremos en dirección a la Laguna Parón, disfrutando los hermosos paisajes y las hermosas vistas que nos brinda la naturaleza. El acceso a este valle tiene un costo simbólico de 5 nuevos soles. Una vez pagado el acceso, iniciaremos el ascenso, disfrutando el paradisíaco camino que nos deleita con su majestuoso resplandor. Se debe tener en cuenta que la carretera es empinada y trocha, por lo que se recomienda solo llevar lo básico y aliviar la carga. Si sufres del mal de altura, no te olvides de llevar tus pastillas para el soroche y caramelos de limón. Después de un largo recorrido de 1 hora y media aproximadamente, podemos deleitarse con esta maravilla.